Tini media ta kuk songno maring mani hingkai. Ojarawa media ta kuk songno belai ke hambai. Jung tini ora asuk lajak joto Tripura rajoni Tripura jekrok. Tripura jekungui jung tini ora kok thaja thaine hanani bagi ma phaike. Bukhawa belai ke no hilik jak, belai ke no bukhayok jak, bukhakiyor jak. Karon chini hojagiri belai khai chini ঐতিহ্য जों abono belai ke palai lai aboni bisingono chini buru dofani takokte bukuk songhukai teibo hojagiri no kaham kai naithotok kai palai lai norok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o panda no songjanai rok ongkha chini BSku borom ganang BSku chini khajani takuk song borok no belai ke hambai mario obo haike chini ঐতিহ্য no rombuiton manbabi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang mukhyamantri bono aro invite khaike chini borom ganang mukhyamantri bo thangka belai ke kaham ko aro kono political ni bagi thangmani ya kaisa festival hingkai aro মিলন উৎসব aro jotto color jotto political ni borok jotto dopha jotto jati ni borok no thangu aro enjoy khayo bono palai layo mani lai belai ke kaham naithotok ke program ongkha tiaba o program ni bisingo no kaisa belai khai kha dukho nangmani kha khamani kok chini borom ganang mukhyamantri ni bukhukti ongkhorui thangka abo जों हिंया bono je bo bini bukhaw musungui sakana hani tiaba जों aro nukha bo je okok no sapruo bo bason dipruo swijak no nasibe poriui bo sawo je bono swi rinai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagi bo okok sajaka bokok male chini buru dopharok borok Bangladesh ni phayo ni saka abo belai kheno chini bukhawo khanangkha जों tini Tripura jek ungui 20 dopha chini Tripura jekrok जों belai khe bukha dukho nangkha karon tini buru rok no Bangladesh ni phayo ni hingka hingkai abo sudu buru rok no hinmani khajani takukte bukuk sokno jara nai tongnai rangno ang obono koinan mujung oro जों bulwan chuknan kogi oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rok no saka khnawo tei khoroksa swi rinai chini jomatian no da sai rino soni tei kaisa program bo chini koloi no da sai rino Bangladesh ni phayo rangkhol no da sai rino mogrok no da sai rino chakma no da sai rino abo जों belai ke kiri abono no जों wansuk laima tongnai tai jara swi rinai rok bo kaham kai siui wansugui kaham kai toitho no rugui swi rikhangkai belai ke hamnai hnoi ang tini sanani musungo tini chini borom ganang mukhyamantri bo oro sanani naikhana je bini kogo जों bangla o khnamani Tirupuri community ni pore no Riang community borok hingkai second largest Tripura o lok songkha community Tirupuri ni pore karon जों Debroma rok bo Tirupuri community no masi akok no sanani naimani bo aro Riang rok hingkai Bangladesh ni phayo ni sari tiaba chini raja rok ni amal ni simi o Riang ni hoitese
रायको चाक रायको समहने जुद्ध जयखे तुइफायो चिनि राजा रंग याग्रा देब्रां इफाय abono hoyto ba bo siadang ka जों सिलिया aboni bagoi angkai obose sanan musungo चिनि त्रिपुरा हास्तेनि जत्तो बरम गोनां तिप्रासारकनो 20 दफा तिप्रासारकनो जों वान सुगुइ बाबिगुइ तंनो नांनाय अजरावो जों बस हापानो जों अरो नों बांलादेशनि फाइहुमब्ला रियां रक बांलादेशनि फाइहुमब्ला होनो जों बायजों अरो कक बांलायनानै कगया वाला लायनानै कगया बोखाव दुख नांगै जों तै बकक थानसा या प्रिबाक्सा कक थाइजासे ओंलायनानै जरा आबुनि बागै अजरावो आं अबनो कक कयनाय जत्तो हास्तेनि लुकरकनो ताइ चिनि बरम गोनां मुख्यमंत्री नबो आं अबनो कयनाय हयतोबा मुख्यमंत्री न slip of tongue bongui mano yakhaiba uji siri nai bono otoitho a siri nai ni wrong information bo ngui man abni bagai abono taibese সংশোধন খাইরি খাংkai chini borom gana rajyoni mukhomantri belai kheno janai hini je ani kobok mung le obono jotono no hamba